Ó ma, dhúloinor soredde íba hoito onor bóin, hoito onor zerfua, onor maiyafua. Maiyafua onor fore morotfuaindor matár uore uçíyore keéngorí dhúlar, ín hondilla hol. Ar onor maiyafua óiye de óile, e maiyafua, abiyata maiyafua górottún bair óiyore, kastom hoóde zaga yíanot zaiyóre, keéngoríyore eka eka, cúddor báiyo nái, cúddor babayo nái, zamaiyó nái, eka eka maiyafuain górottún bair óiyore, keéngoríyore befordógi óiyore abar górot golér ma, one ekká goríyore ekbaró fusár loi saiyó né. Ó zi, aziya sókal óite loiyóre bair óiyore hoçé gilí de añáre ekká hóbor gán zana. Ó fordanocin maa boináin ól, onor fuaindottú one fusár loiyó né fut. Id mani louti aiyón kúcir din, barbar louti aiyé de etolla idore id hoiyóre nam raikké, ekkán kúci goré de din. Kintu kúci yían córiyotor hududor baire noó, córiyotor bútore tákiyóre aññí donottún kúci gorá foribó. Aziya aññí done ze kúci tamacár modde fori giyói, inor harone aññí donor kolobor bútore touhidor elomor zaga no tákibo. In beggúne kolob ziyán asé yíanor mazé nafaki foida goríbo, nauzubillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, zomin zodi no táke de óile nizor fuaindore torbiyot diyóre honodin bol faida no. Onor nizor zomin zetodin foijjonto one nize hásil no goró, totodin foijjonto onor fuaindore dawot dile kamel bafe dawot yían funiyóre amol goittó no. Onor fuare zodi one nomaz foitto aito hoile 10 bar, age duibar hoile nomaz foitto aito, ehón 10 bar hoileyó ekbar nomaz foitto aite kothin ói zaiboi. Ín ekmatro kiyólla hoit faro né? One ze zominot asó, zomin yíanor malik one noó. Ehótolla mera muhtaram dustó buzurgó, tai buli añár fuaindore aññí legamhín, legam sára górottún sári diyum en noó. Onor fuain somporke Allah taala kiyamotor maçor din onottún proshno goríbo. Fordanocin maa, one rastat zaiyóre, tin muwat zaiyóre, lath dhulonor mazé uçí uçíyore, disottún morotfuain, óttu maiyafua, onottún ekká gorí foijjonto hís no lager né? Allaye añáre to banaiyé de, toi to loiyóre dami banaiyé, izzotwala banaiyé, añáre esposto goríbolla, añár miká muhabbotor nozore saibolla, añáre zoçai dóribolla, añáre songini banaibolla, Allah pak Robbul Alomine foijjonto corto diyóre songini banaiye, subhanallah. Ar nizor izzotore aññí nize plastik banai felar. Ó fordanocin maa boináin ól, onor farahator mikká saile, onor kúci gorar mikká saile, onor nasar mikká saile, pitibir manúic ól zom manob odhikar songsthanor modde haz gore, mumin muminat óite loiyóre duniyar zominor modde zedún manúic ól mozlumiyotor halotor mazé asé, gór nai, bari nai, tor nai, táibolla zaga nai. Ó duniyar musolman ól, ei somosto manúicor fisone zedún manúic óle haz gorer, úne zodi onorar halot ín zodi takai deké de óile, onorar obosta zodi soke zodi saá de óile, mobailor maddome, netor maddome zodi aññí donor lorasora ín zodi deké de óile, beggúnor dilor mazé buzonot aibo, manúic ínottún, koum ínottún, zati ínottún, nizor dec háraiyóre ze ekkán, Allar nobi Mokkar zominottún hijrot gorí Modina zaiyóre ze ekkán, kolobor bútore cetona loiyóre somoi hárai nizor decor mazé wafes zaibolla, zati ínottún, Rohingya zat hoódde únottún, nizor decor mazé, asoli wotonor mazé zaibolla, bindu forimanor dilor mazé cetona nai. Endilla mone gorí. Allah onor fuain somporke Allah onottún kiyamotor moidanor mazé hámaha, hámaha proshno goríbo, hámaha sual goríbo. Tuáñr fuaindor tuñí ki hók adai goijjó? Kitab wala muhaddisine keram ókkole bair goitte goitte 12wan foijjonto fuaindor hók bair goijjé, howan ze? 12wan foijjonto mudallal, 12wan foijjonto fuaindor hók bair goijjé. E hókolor bútore ekkán hók, fua zeéñtte akolmon óibo, buddiman óibo, tohón fuare dini torbiya, dini elóm cíkka dan goró. 12wan hókor bútore ekkán hók, fuare ki dan gorón ze? Elóm, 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 Kurani elóm, hádisor elóm, touhídor elóm, rububiyotor elóm, uluhiyotor elóm, marifotor elóm, Allaré sinonor elóm. Iín onor fuaré onor doonnán onoror hók, e hók adai nogorí zai, kiyamotor moidanot zai dekíba. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا. Er age Allah taala Kurane Kerimor ayator modde formar, يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا، يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor maçor din onor ze fuzzíaindóre feçor bútore 9 mac 9 din foijjonto one hostor maiddome onor fuzzíaindóre feçor bútore lalon falon goijjó. E fua feçor bútore táka halotor maze ma den háitte óiyore lamba somoi gúm zai táki no fare, bam dháikke óiyore lamba somoi gúm zai táki no fare, lamba somoi tiyai táki no fare, lamba somoi boi táki no fare. Ma feçor bútore mone hoó de yián, mone hoó de endilla gorí óre hái no fare, bomi gorí diya foijje. Edún hostor maiddome duniyar zominor modde Allah taala onor fuzzíaindóre prosrabor maiddome lalon falon goríbar Allah suzuk gorí diye. Erfore baba e fuzzíaindóre boro banaito zai, nizor hátor cúndoijja, théngor cúndoijja, suoror cúndoijja beggún bad de félai, fuar cúndoijja saiyó. E fuzzíain zodi kiyamotor moidanor modde jahannamor oinor maze zodi uldhai uldhai zodi zolibo de óile kiyamotor moidanor modde, tohón Allah pak Robbul Alaminor hañse fuzzíainde nalic dibo, "Ay Allah, وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل." Ay Allah, añáttu ma accíl, baba accíl, añí górottún bairibar somot zodi añár maye añáttun fusár loito, "Ózi, tui burha gat diyóre ehóno foijjonto baire zonor tottún cokti no aiyé, takot no aiyé, tui uggúa zuan maiyafua górottún bair óiyore hoçé zabi?" En hoiyóre zodi añár ma añáre zodi dekbal goríto, hái Allah, aijja añáttun jahannamor oinor garar maze zola no foitto. Hén hoiyóre Allaré zeéñtte nalic goríbo, Allaré aró hoibo, "ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا." Hái Allah, zará añáre mana goitto buli aijja añáttun jahannamor oinor garar maze fora no foitto, añára ítarar birudde nalic gorír onor dorbaror modde Allah, ziíne saile añáráre alem banai faitto, añáráre muháddis banai faitto, añáre tobligor sáñti banai faitto, tobligor lain dahái di faitto, añáre nurani madrasar maze aniyóre bótti gorai dit farito. Ó Allah, ze ma babar harone, ze zimmadaror harone, ze obibabok, ze wolir harone añí elomdar boni no fari, añí touhid buzi no fari, añí Allaré sini no fari, Rosuloré sini no fari, zarar harone añí gumrahir rasta ektiyar goijjí Allah. Hái Allah, onor hañse dorhasto. Hái Allah, e obibabok, e ma baba inore añárattún aró dhabol cástir mustahik banai do, nauzubillah. Allah, fuzzíaindor nalic fúniyóre, e zalem ma bafore, fuzzíaindore zendilla jahannamor agunor maze gotgoçaiya, fanir maze gotgoçaiya, oinor maze zendilla ulot fulot gorí goríyóre zendilla jahannamor oinot zolar, Allah yattiyar bolo dhabol casti e ma bafore dibo, nauzubillah. Ebar dekó, zaralla zibon céc gorí felaiyé, hoto zone fuzzíaindilla mair háiye, hoto zone beizzoti óiye góror somazor modde fuallai buli, hoto zone lati háiye, gúci háiye, kil háiye, baire gari solar din to fusár gúci háiye na, hoto zone thas gorí suar mare betailla óile. Duc kintu draibaror no, duc ítar, kintu dhoóñr manúic de, ó draibar gari felai ítara maitte aini faribo de, tiyam buzi suar uggúa mari dibo né. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, idún hosto búk gorédde maa de bafe, cúdu onoré manúic banaibólla, añáre manúic banaibólla, kintu manúic banaibólla saidde, eçe óizar goi de omanúic, manúic hára hoó, manúic manúic cúdu niyác felon, hon, fiyon, fehana goron, fesraf goron, gúm zon, biya cádi goron, asá zawa goron, bazarot zon, aiyon, óuro górot zon, biyari górot zon, iyanor nam manúic no. Manúic hoóde zibar mon húc, ibar hoóde manúic. Manúic mane ki húñc? Mon húñc. Mon zodi húñc táke dé óile, mon bihúñc noó, mon húñc táke dé óile azan fúni hoçé aitté faribó? Mosóit aitté faribó. Ehón mon bihúñc dé tolla, mon húñc nái. Fore nomás foillé endilla oslil háraf hazottún, behuda hazottún hefazot táke, hefazot goré Allah taala. Yián zanonor foreyó zodi añára nomázor mikká no aiyóre zodi nas ganor mikká tiyai tákiyóre zodi añára kolbor bútore nefakiyot foida goijjí dé óile, tóile onor muke hoiyó dé ki, "إن الذين قالوا ربنا الله." Añára faloiya hon? Allah. "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء." Nomaze fahishat hazottú, munkarat hazottú hefazot goré. Yián añár muk duara cíkar goillám. Kintu añár nas ganor thalor mazé tiyai táka loiyóre buzít faredde, añár farkor modde, monzoror modde gúra loiyóre, nas ganor sabut gora loiyóre, maincé buzít faredde, duniyar maincé buzít faredde, aññí ze nomaze, Allaye hoiyé de nomaz foredde óile nomazor wasitaye somosto gunár hazottú hefazot goribo hoiyé, yián aññí buijjí, cíkar goijjí, hoda añár cíkar gora yián loiyóre ar añár amol loiyóre hono dóronor mil nái. Tóile onor kolbor bútore zehétu kolob yiánore nafakiyotottún fak gora fore, elóm tákibolla, ze elóm di touhidor mosala buzíbolla, touhidor elan buzíbolla, Allar ekottobador forisoi faibolla, ze nafakiyotottún háli gora foribo hoiyé, e nefakiyot onor kolbor bútore ehóno joma asé, etolla onor muk duara ze hotá bair goijjé yián loiyóre ar amol duara, amol loiyóre mil nái, ar e hotálla onor kolbor bútore Allare sinonor ze elómor zorurot asé, e elómor zaga nái. Buzái no farí bálla ze, onor muk diyóre, amol diyóre, Allah ze Allah, háboiya, faloiya, nomaze de, nomazor wasitaye nomaz foredde óile somosto háraf hazottú hefazot goré hoiyé, yián aññí muke cíkar goillám. Mukor cíkar ukti ziyán asé yián loiyóre añár amol loi zehétu mil nái, tóile onor kolbor bútore Allare sine de endilla elómore zaga dibolla zaga yó nái. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde onottún, aññí edde onore ze ekkán Allah taala dami kolob dan goijjé, e kolob yiánore hár kisimma nafakiyotottún aññí edde onottún hefazot gora foribo. Ere bútore foila sátor modde ze cirik gunar nefakiyot asé, e cirik gunar nefakiyotottún aññí edde onor kolobore hefazot gora foribo. Cirik guna bóle dui prokar. Ho prokar ze? Dui prokar. Uggwá cirik guna asé de, zahiri bahiri cirik guna. Allah sára gairullare ki don? Sójida don, nauzubillahi min zalik. Allah sára gairullare ki don? Sójida don. Fattór fuza gorón, bañc fuza gorón, gas fuza gorón, bel fuza gorón, san fuza gorón, ki hoó de, hattól gas, bot gas, zam gas fuza gorón. Duniyar zedún Allah sára asé, beggún gairullah. Allah bade oinno kiyóre fuza gorédde óile, tóile ibá bodda mucrik, ibá zahiri bahiri cirik goré. Ek prokar. Ibáttun hoito añára kissú manúic, hé, odhikangco manúic, 99% manúic ki asé? Hefazot asé. Ar 1% manúic ki gunat asé? Cirik gunar modde camil asé. Musolman ónor fore, musolmanor mar feçor bútore ónor fore bout manúic ókkol asé de, bacca no de, bacca mager goi de hattú zai re? Mazarot zai, mazarot zai, koborot zai. Otoco bacca donor malik hon? يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Ó fordanocin maa boináin ól, morotfua donor malik Allah, maiyafua donor malik Allah. Allah saádde óile morotfua dit fare, Allah saádde óile maiyafua dit fare. Allah saádde óile beggún morotfua yó dit fare, Allah saádde óile beggún maiyafua yó dit fare. Allah saádde óile maiyafua yó no, morotfua yó no, zamai bou duní zonore baza banai rakí fare náki no fare? Etolla kitabor bútore leká asé, hóde baza maiyafuain otóba morotfua baza óiye de óile, ítarare onora ki no goríba, hekarotor nozore no saiba. Yián bicí dhoóñr kobira guná bútore hoi. Bout háraf óri ór asé, bouttún fua no de yíanolla boure dei no fare. Asé né náki nai ze? Bodda kobira guná, bodda kobira guná. Boro boro kabaer, boro boro kobira gunár listor mazé yián ekkán asé. Ze góror maiyafua dehá zar de ki baza, bacca ódde dehá no zar. Tohón kissú góror hóor hóri emon kusail cúru gorí de, futuinnare emon mocuwara de, "Ó fut, fua sásar endilla dumbori de ói kene tákibi, lesara ói kene tákibi? Ekka sári de, tor biya areggúa goráiyum." En hoiyóre bout fuain maa bafore ki dedde asé ze, bout maa bafe fuaindore endilla mocuwara dedde asé. Iín kusolla. Iínor harone Allah bicí naras ó. Endilla maiyafua zodi bacca no ódde óile yián Allar hókum. One ekkán Allar hókum loi thatthai goittó laiggón de, yiánor uore one narazogi dehá zahér goittó laiggón. Allah goijjé de yián, onottú bála no lage de yiánor forisoy óilde, one fuare kusolla don, háraf mocuwara don. Etolla mera muhtaram dustó buzurgo, bacca donor malik zodi Allah, abar baza banai rakonor malik zodi Allah ódde óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allare hoiba, "Ya Allah, Rabbi habli minas salihin." Nobi ókkole zendilla fuaindolla Allar dorbaror mazé dua goijjíl, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hár ekkán biyaramor cefa Kurane Kerimor bútore Allah taala ayat dónore dehái diye. Ayat dónor sokor bútore en elom nai, kolobor bútore endilla elom nai, ze elom diyóre Kurane Kerimor bútottún ayat dónor cikissá bair gorí no fare. Otoco Allah taala e Kurane Kerimor ayator bútore formaiye, Allaye fura Kuranore Allah pak Robbul Alamin mumin muminat ókkololla cifa banai diye, alhamdulillah. Kuranor loi research goille ere bútore beggún asé. Are sura Fatihar bútore zodi kensar biyaramor zodi Allah taala cifa raikké de óile, ocút raikké de óile, sura Fatihar bútore zodi manúcor feçor modde gá óiye de, añtir mazé ocúk óiye de, biyaram óiye de, fattór óiye de, ze honó dhoóñr dhoóñr biyaram, pitibir somosto dhaktor ókkol beggún fil óiye de zagar mazé, sura Fatihar amolor maddom di zodi Allah kensar biyaram gom gorédde óile, táile e sura Fatihar amolor bútore duniyar dhaktore no fare de endilla cikissá Allah golai raikké náki no raké de? Etolla mera muhtaram dustó buzurgo, honó honó somoi Allar akabirin hazrat ókkol zara asé, buzurgiyane keram ókkol zara asé, tarar kissú mujarrob amol dara ayat dóne Kurane Kerimore honó honó somoi zodi cifar ayat banai de óile, mubarok mubarok ayatore zodi cifar niyot gorí de óile, honó honó somoi ei cifar ayator borkote Allah taala kothinottu kothin, Allah taala biyaramore Allah pitibir manúcor samne cifa goríyore dahá, alhamdulillah. Fothiksurit ekkán dhoóñr modrasa asé, bodda modrasa. Nanopur modrasa, beggúne sine, zara giyé ítara dekíbo. No zade ítara mobailot maille dehá zaibo Nanopur modrasa. Zeçé e bosór 600 foijjonto manúc, mumkin 600, aró beci mone hoó. Etekafot boiccé de zaga nái, etekafot boiccé de. Eçe boile kissú islahi hotábattára fúna za, touhidor elan fúna za, Kuran hádisor waz nosihat beci beci fúnit fare, ruhani borkot lowa za, e harone maincé eçe zaiyóre etekafot boiyé de. Hone eçe etekafot boiyón nan hono, ki hoó de ibattú ibar niz elaka sári arek elakat zaiyóre etekafot boiyón nan hono zoruri de noó. Tobe ruhani towajju loibar niyote, kissú nosihat hásil goribar niyote maincé eçe zaiyóre etekafot boiyé de. Nanopuri sáb rahmatullahi alaih ek gótona bornona gorí giyé de ustate, madarasar ustate. Ek boro rugi, emon rug, daktore hoiyé de ki, háçor rin foron foribo, rin, rin. Sinar bútore rin fora foribó, háñçor somosya. Ibá óilde nehayot bicí muckilot fori zailé tohón rugi ibáre ki fora de? Rin fora de háñçor mazé, bukot. Ehón thiañ lager de, lokkó lokkó thiañ lager. Gorib manúic, thiañ nái, ki goríbo? Nanupuri sáb huzur rahmatullah alaihir hañsé giyé bóle, "Huzur, dhaktore hoiyé de lokkó lokkó thiañ to kessú nái, ar ei macor moiddé ofarecon diya foribó. Ofarecon no dile somosya dahá zar. Thiañ yó zugar gorá forer, ehón añí ki goittám, añáre foramorco do." Tohón Nanupuri sáb huzur rahmatullah alaihi bóle uggúa dua cíkka diyé. E duawa sinar bútore ebábe hát di, sinar mazkánot ebábe hát lagai di, sátbar zodi foredde óile manúic ibáre Allah taala kissú na kissú buzíbar cúzuk dan goré. Hoóde, e duawa fori añí yó bála faiyí, e duawar ekkán asta rakí, Allaye gom gorí fare de yiánor uore biccác rakí. Tuñí yó zodi e duawa sátbar fori fori sinar mazé hát di diyóre sátbar foró, Allaye hoitó e duar borkote Allaye tuáñr háñçor biyaramoré bála gorí fare, alhamdulillah. Bóle de 7 din foijjonto amol goijjé, 7 dinor fore aiyóre rugiye Fir sáb huzur rahmatullah alaihir hañsé aiyóre hoódde, "Huzur, añáttu ekka ekka bála ói giyé fán lager, alhamdulillah. Añáttu bála ói giyé fán lager." Bála no, bála ói zaibói de. Amol zeéñtte zari raikké, hoçé 1 macor bútore rin forar amol, ekebare háñt biyaram dhái, e duar borkote Allah taala boro dóronor ofareconottún Allah hefazot gorí susto kamel ek banda banai diyé, alhamdulillah. Hono hono somoi duar moiddé ki asé? Borkot asé. Kurane Kerimor cifa. Kurane Kerimor cifa. Allah taala Kurane Kerimor bútore emon cifa raikké. Hotá zehétu uiththé, ekkán hotá hoi félai na, zodi onorár somoi nosto ór. Fokihul millat mufti Abdur Rahman sáb huzur rahmatullahi alaihi, Bangladecor bohú boro ekzon keret mufti. Tair hañsé ek bekti aiyóre hoódde, "Huzur, añár feçor bútore kensar biyaram óiye de bohú din foijjonto ói giyé, bála nor." Tohón amol dahái dedde, Sura Alam Nashrahre 41 bar foriba, erfore zaiyóre Sura Fatiha sátbar foriba. Iín kissú mujarrabin hozrot ókkol zara asé, ítarar kissú amol eriziya, tojrobakar ókkolor kissú amol. Iín hono foros no, lazem no. Tobe Kuranor ekkán asta rakí, biccác rakí zodi one cifar niyote zodi e telawot goron one, hoito Allah taala e telawotor borkote Allah taala onore cifa dan gorit fare. Bóle de 41 bar Sura Alam Nashrah, sátbar Sura Fatiha. E amollán tui 41 din foijjonto goriba. Foroz no, wajib no, kintu onore kissú tortib dahái dedde, zara e laine kissú ruhani sikitsok ókkol asé, ítara mubarok ebong borkotmoy sura, ze surar torjomar moiddé borkot asé, cifar kissú ingit asé, icára asé, iínore loi loiyóre kissú amoló tane de. Bóle 41 din foijjonto amol goijjé, Allah pak Robbul Alamine Kuranor borkote, Kuranor usilai Allah taala kensar biyaramore bála gorí diyé, alhamdulillah. E amol kintu ehóno jari asé, hono ki iín hono hadisor mazé en hoiyé de no, Kuranor mazé en asé de no. Mujarribin hozrot ókkol, tojrobakar ókkol zara asé, ítara kissú tojroba goijjé amol, one zodi e amol hono hono somoi Kuranor wasetai, Kuranor bútore zehétu Allah taala cifa diyé buli hoór, e yián dilot rakí, kolobot rakí, zodi one e Kuranor rasta biccác rakí zodi one amol goron hoito, Allah taala onor feçor biyaramore bála gorí dit fare, alhamdulillah. Tóile yián buzaibolla saidde mere muhtaram dusto buzurgo, añára no zaní de Kurane Kerimor bútore Allah taala fottí ekkán jinisor somosyar somadan Allah Kuranor bútore diyé, alhamdulillah. Likulli da'in dawaun. Fottí ek biyaramor ki asé? Sikitsa asé. Añárattú elóm no tákonor harone añára bair gorí no zaní de, hotá sidin tuna. Añárar bútore sóhi elóm no tákonor harone ruhani elóm, Añárar bútore hókkani elóm, Kurani elóm, hádisor elóm kamel no tákonor harone añárattún sok asé de íin loiyóre añára hádis forídde íba nize buzí no farir. Añára Kuranor torjoma ziyán goittó sar, Kuranor ayat zibá forir, íba añár sok ín diyóre añí nize buzí no farir. Añáttu eddúr elóm tákileyó, kintu añí ze sok diyóre elóm yíanoré mutala gorír, sok ínoré añí nefakiyotottún háli gorí no fari. Añí ze kolob diyóre, ze sinar bútore Kuranor torjoma yían mukósto rakíbolla sair, hádisor torjoma yían mukósto rakíbolla sair, mosala yían mukósto rakíbolla sair, zatir sámne ufahár dibolla, zatire boyan goríbolla, manúicoré dawot dibolla, ze elóm añár sinar bútore añí zoma goittó sair, añáttun sina yíanor modde, kolob yíanor modde, endilla elóm yíanoré rakít fare de endilla zaga nái. Ar sairó dhoikká, matá óite loiyóre théng foijjonto hár ekkán zaga nefakiyotor modde dhuippá asé. E hotálla añáttun zaga asé de yíanor modde elóm golaiyóre Allaré sinonor, Allar marifot hásil goron, touhidor mosala buzonor juggota añár bútore nái. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor añí edde one zodi Allaré sine de endilla touhidor elóm zodi añí edde one kolobor bútore zodi rakíbolla sai de óile, e kolob yíanoré ek nomboror modde cirik guná ziyán asé, yíanottún añí edde onottún fak gora foribó. Tóile ek nombor cirik, zahiri bahiri cirik. Dui nombor ekkán tái no zagói. Dui nombor cirikor bornona diyé de kitab ola, hoóde mon cái zindigi salon. Ki salon? Sóya, hoçó bútore cirik guná gorí táikke. Mon cái zindigi salon. Monor moto zibon haçon. Mone fójor ottór mazé nomás foitto aitó no hoór. Azan diyé, nomás foitto aitó no hoór. Tobligor nesab aigiyé, beggún zargói. Hóde e macót no zaiyum, agami macót. Goillé ek nesab, agami macót arek nesab. Ebábe goilte goilte ek kuñttor bosór sille ki giyói? Ek kuñttor nesab goli giyói, beggún zaite, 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 alu gular kuçar mazé, dán kuçar mazé ruwa ruwa de dhendilla gorí uñíte fori táikke de 18 zone thain loddo no. Alu gular muhábbot, dán kuçar muhábbot emon bábe goillé, eçe ki hoó de tin silla cáñtine muháddes sáb huzur loi zai hóliyó, eçe hono ham no ór. Ibar to alu gular de thayon, moris, kañsa moris, fona morisor muhábbot engori dhukké. Ek kuñttor zaite, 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 fuain zun asé, uno alu gular muhábbot, thayonor muhábbot, bebsar muhábbot. Ar bafe ze tin silla diyé, uggwá fuare uggwá silla foijjonto diya ibar suzuk no fa. Madarasa to duror hotá. Toblig aiyédde to madarasa fori no faredde óile bura burir madarasa yián. Añára cóçobelai ze cómoi añár kolob foriskar táke, cómoi yiánor modde touhidor elóm añí cíki no fari. Allaré sine de elóm añí kolobor bútore zomai rakí no fari. Ebar zehetu bura ói giyói, gura fuaindor fore elóm hásil goitté córom córom lager. Ebar tobligi wala hoódde no córmaiyo, rasta arekkán asé, bura burir rasta ekkán asé, toblig goijjó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kolob ziyán asé yíanoré ek nombor cirik gunáttu hefazot raká foribó. Cirkiyotor nefakiyot, cirkiyotor hosara, iín zodi onor kolobot táke de óile, Allaré, Alla ze hába, Alla ze hábanor malik, falonor malik, Alla hár ekkán jinisor malik, Alla malikul muluk, pitibir zominor mazé zedún raza asé, somosto raza ólor raza, yián onor kolobor bútore zodi táke de óile, Allah taala onor kolobor bútore Allaré sine de endilla ekkán elómoré Allah taala zaga dibar ekkán bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Tóile ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, cirik guná, zahiri bahiri cirik guná, dui nomboror modde óile mon cái zindigi gore de óile yián dusra ekkán cirik guná. Añí edde onor hanor mazé azan aiyér, hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alal falah, hayya alal falah. Ó duniyar musolman ól, mosjidor modde cúdu azan no, muazzin sáfe ze ekamot der, ekamotor awaz añí edde onor hanot aiyér. Cúdu ekamotor awaz no, Imam sáhebe ze sura Fatiha kerat forer, sura Ala, Sabbih isma rabbikal ala telawot gorer, añár góror bútore sóñço bacca asé de, baccar hanor mazé foijjonto imam sábor kerator awaz zar náki no zar? Ó duniyar musolman ókkol, añára mone gorí de añára gairulláre sójida no di, zehetu añára cirik gunáttú fak. One cúdu gairulláre sójida donore cirik buli mone goijjó náki? Aró ekkán cirik guná, azan donor fore zodi añí mosjidor mikká no ai zodi, mon cai zodi, zibon haçaito zai zodi, hombolor tole zodi gúm zai táki de óile, mone hoó de bazarottún ekka gúri aiyó, duanottún ekka gúri aiyó, marketottún ekka gúri aiyó. En hoiyóre añáre añár mone marketor mikká loi giyói, añí marketor mikká zaiyóre monor etteba goijjí de etolla bonda, one arek dhoilla ekkán cirik guná gorí felaiyó, nauzubillah. Zibon haçaiyum de ki cai? Rob cai, ki cai? Rob cai. Rob cai zibon, mon cai zibon no. Mon cai zibon mani to gairullar etteba goijjí de añí. Rob cai zindigi mani Allar etteba goijjí de. Ar mon cai zindigi mani añí monor etteba goijjí de, nauzubillahi min zalik. Etteba ar óibo, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Ó duniyar mumin muminat ókkol, musolmanor maiyafua morotfua ókkol, añí donottún etteba gora foribo de Allah de Allar Rosulor. Erfore mere muhtaram dustó buzurgo, hono mosala zodi no buzidde óile, no zanidde óile, añí donottún ahle elom zara asé, ulul amor zara asé, zara añí donore namazor talim de, Kuranor talim de, muhaddis sáheb, mufti sáheb, mufassir sáheb, mudakkik sáheb, zara hokkani robbani alem ól asé, añí done zodi Allah de Allah Rosulor etteba kengori gore yián zodi no zanidde óile, hokkani robbani alem ókkolor bata diya torika loiyóre añí donottún Allah de Allah Rosulor etteba gora foribo. Tarforeyó gairullar etteba gora no zaibo. Mon cai zindigi, monor bútore ze ekkán nofs asé, nofs yiáno gairulla. Nofs yiáno gairulla. Onor mon gairulla. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgo, e mon cai zibon haçai zodi hombolor tole zodi goli táki de óile, mon cai zibon haçaito zai zodi marketor mikká zai, mosjidor mikká no ai de óile, age bazar goríbolla bazarot giyói de óile, Allar nobir hadisor bislecon zara gorer, bekka zara gorer, zara tocrihat boyan gorer, itara formadde, ó bonda bondi, tuáñr bútore ekkán cirkiyotor ekkán nefakiyot tuáñr kolbor bútore zaga loi félaiye, nauzubillah. Ehótolla ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allare sinibolla elom lagibo, e elomolla ekkán zaga lagibo, zaga yiánor nam óilde kolob. E kolobot zodi onottún cirkiyotor nefakiyot zodi táke de óile, onor kolobor mazé elmi zaga no faibo, elome zaga no faibo. Tóile yá cirik gunar ekkán nefakiyot hoó de yián ki gorí félaiye añára kolobottún? Bair gorí félaiye. Kengori bair goijjum? Ek nombor mazé gairullare ki no gora foribo? Sijida no gora foribo. Gairullar sijida bad. Erfore dui nombor, gairullar etteba bad. Nofs ziyán asé yián ki? Hon, nofs ki ze? Gairullah, nofs ki? Gairullah. Mon ziyán asé yián? Gairullah. Yiánor etteba gorí hombolor tole táiyor ki de? Yiánore hoó de ek dóronor cirik. Tóile kolobor bútore ze elom diyóre Allare sinibolla ze elomor zorurot lage, e elomore zaga dibolla, e dui dhoilla cirik gunottún añárar kolobor hefazot rakí faijjum né incállah? Wada incállah. Fozor nomaz beggún ek cómot incállah. Há? Beggún? Allah taala toufik nosib formok, amin. Azan fúnonor foreyó hombolor tole tákiyóre cirik guna no gorí, azanor awaz fúniyóre Allar etteba goríbolla, Allaye añárare mosjid aibolla, fañs wokto nomazor mazé Allah taala toufik nosib formok, amin. Tóile kolobore nefakiyotor rasta dahái de de, cirki mosala indi, cirki amol indi. Tóile añára kolobottún ek dóronor nefakire tuli loi félailam. Boro cirik guna, sóro cirik guna, zahiri cirik guna, lukaiya cirik guna. Añí zaintam, no zaintam, ehón zainní. E dóronor cirik guna yíanore añí kolobottún, añár kolobor mazé zaga loi dintún, añí than diyóre bair goillám. La ilaha illallah, La ilaha illallah. Añárar murubbiyane keram ókkole zikir goríbar cómoi la ilaha illallah. La ilaha mani honó hók mabud nái. Tar mani gairullare añí ki no gorí? Fuza no gorí. Illallah, ekmatro hon asé de? Allah. Allare fuza gorí de. La ilaha illallah, la ilaha illallah. En hoi hoi honó banda zodi bar bar zikir gore, kolobot dakka de, la ilaha hoite ikká, illallah hoite bam dhákor dudor nisor ikká, onottún ki raká foribo? Fokas raká foribo, nozor raká foribo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maze maze Muhammadur Rasulullah, kamel kolimaye toiba. Ibá zodi bar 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 zodi zikir gore de óile, Allah taala manúic ibáre zahiri cirik guná ar lukaito cirik guná, esposto cirik guná, gufoniyo cirik guná, zana guná cirik, ozana cirik guná, hár dóronor cirik gunáttú Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Tóile kolobore foriskar rakíbolla beggún razi né, incállah? Keéngorí foriskar gorí de zana óiye to? Monot táibo de, incállah. Iín uzur boyan ziyán goijjé, añí yíanolla ekkán rasta kúli di, uzur boyan goijjé de, añálla yó dorkar, beggúnolla dorkar. Uzur de endilla ekkán kimoti hotá hoói giyé, touhidor somporke, e touhidor elóm añáttu zorurot asé, añí elóm yíanore ekkán añáttu están diya foribó, zaga diya foribó. Notun bou zamailla zendilla alada kamara sazai raká fore, notun bou zamaittún aró beci dami óile elóm. Allaré sinonor elóm. E elóm sára Allar sinno faa no za, foriso faa no za. Elóm sára ódde óile, ette one dekíban dekí, 7 bosór, 8 bosór ebadot goillé yó onor ebadot sóhi noór. Añára wazor mazé ekkán gótona barbar hoói. Dada ebadot gorédde ho bosór? 7 bosór. Ho bosór? 7 bosór ebadot goijjé de, 7 bosór ebadot. Sokor zenattú basibólla zeikká zeikká sokor guná. Garir mazé ikká tinzon, ikká tinzon, sózon, muúntu duizon, hozon? Ancto zon. Ancto zonor mazé cúdu duizon morotfua ar beggín maiyafuain. Siinjir mazé faillé yá haiththá haçi óile bóle dráibar dhákottú boi fare. Beçiye dráibar dhákottú boi fare. Ibá cúddor bái, cúddor baf, cúddor baf edde báiyor dhákottú boiyóne zodiyó ejazot asé. Kintu one ze dráibaror dhákottú boiyóre garir mazé nuaçedde, dhákottú boiyóre ki hoóde dún duimma, erfore ki hoóde giya musuni, zadi mura, kintu kutu falong, one zaitó laiggón de. E dráibaror gar mazé zotobar bazor, totobar aram lager, itattú totobar gom lager. Zoto bazor toto gom lager. Zoto bazor toto guná, toto haram, toto haram, toto haram. Ar zodi ór dhákottú boicce dile bek ham banai de félai. Ekbare plastik ói giyé beggún, sodor bodor ói giyé beggún. Ór dhákottú boi zodi gesa gesi di sap diyóre zodi one zaga moto giyón goi ekbare. Ór zodi sodor nami kiyó dile ekbare halas. Bad baki mosala no hoi diri, uzuror muntú añí honor kabel noi. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boinain ól, ó izzot ola ma boinain ól, Allah taala onore izzotta banaiyóre duniyar zominot fathaiye. Hazrot Adom alaihissalatu wassalamore duniyar zominor mazé sristi goronor fore Allah taala Hazrot Adom alaihissalatu wassalamor corilor ongcottún Allah taala ma Haware duniyar zominor mazé foida goijje. Ek dhákottú morotfua, ar ek dhákottú maiyafua. Allah taala dunuzonor bútore kamel kudurot, kamel takot donor fore ekzonottú zette arekzonore muhabbot lager, bálobaca lager. Allah hoódde, "Ó Adom, Hawar mikká nozor donor ejazot nai." Hoódde, "Keén óile ejazot dit faribo?" Hoódde, "Mohór lagibo, mohór." Zodi kitab ola ek ek dhoilla torika ókkol leikké, añára ziín mutola gorí eçe fa zadde etutuku, tohón Hozrote Adom alaihissalatu wassalamor mohór accíl, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Céc nobir kolimaye toiyiba ibá tui telawot goródde óile mohór óibo tuáñlla. Mere muhtaram dustó buzurgó, e protom zug óite loiyóre, ma Hawar zug óite loiyóre, Allah pak Robbul Alamin, ó fordanocin ma boinain ól, onor gar mazé endilla hono fucá sára, onor gar, onor corilor mazé hát bazaibolla, Tekso sára Allah taala onor gaa mazé hát badaibar ejazot no de. Yíanottún añára buzit faridde, Allah pak Robbul Alamine maiyafuaindóre banaiyé de tóite loiyóre, Allah pak Robbul Alamin dami izzot wala maiyafuain banaiyé, alhamdulillah. Ó ma, onore endilla izzot wala banaonor fore, onore endilla Allah taala muhabbotor nozorot sonor foreyó, ó fordanocin ma, one rastat zaiyóre, tin muwat zaiyóre, laát dulonor mazé uçí uçíyóre, disottún morotfuain, óttu maiyafua, onottún ekká gorí foijjonto hís no lager né? Allaye añáre to banaiyé de tóite loiyóre dami banaiyé, izzot wala banaiyé, añáre esposto goríbolla, añár miká muhabbotor nozore saibolla, añáre zoçai dóribolla, añáre songini banaibolla, Allah pak Robbul Alamine foijjonto corto diyóre songini banaiye, subhanallah. Ar nizor izzotore añí nize plastik banai felar. Ó fordanocin ma boinain ól, onor farahator mikká saile, onor kúci gorar mikká saile, onor nasar mikká saile, pitibir manúic ól zun manob odikar songstharer modde haz gore, mumin muminat óite loiyóre, duniyar zominor modde zedún manúic ól mozlumiyotor halotor mazé asé, gór nai, bari nai, tor nai, táibolla zaga nai. Ó duniyar musolman ól, ei somosto manúicor fisone zedún manúic óle haz gorer, úne zodi onorar halot ín zodi takai deké dóile, onorar obosta zodi soke zodi saá dóile, mobailor maddome, netor maddome zodi aññí onor lorasora ín zodi deké dóile, beggúnor dilor mazé buzón táibo, manúic ínottún, koum ínottún, zat ínottún, nizor dec háraiyóre ze ekkán, Allar nobi Mokkar zominottún hijrot gorí Modina zaiyóre ze ekkán, kolbor bútore cetona loiyóre cómoi háraiyé nizor decor mazé wafes zaibolla, zat ínottún, Rohingya zat hoódde únottún, nizor decor mazé, asóli wotonor mazé zaibolla, bindu forimanor dilor mazé cetona nai. Endilla mone gorí. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ól, Allar ek bondar aziya boisor modde awaz fúna zar. Filistinor musolman ólore ze cómoi zulum gorer, ói cómoi Filistini gonzir modde Filistinor endilla Baitul Mukdis loiyóre ze cómoi sóço sóço bacca ókkol zeéñtte gonzi silaiye, ói cómoi Iuropiyan dec ókkolor bútottu ekkán sóço mikká saf aiccé. Añára beggúne, kafir ókkol beggúne muslim zati zun asé únore dóngco gorí félaibolla sai. Bicéc gorí Filistinor musolmanore hán hán gorí duniyar zominottún gór hára, tor hára, bari hára goríbolla bóli sai. Ar añára zarare háiddo lizai lizaiyóre foóñsai dir, ín ekkán bútore bútore Filistinor fokkobaditto gorer. Eén hoóire bóle tará uggúa dilor mazé dakka ainníl. Ehón to rajnoitik, political asé, hodún rajnoitik kélai zana foré, noóile muckilot foribán. Onottú onor théngoré, onor zominore théng dibolla ki nai? Ó, théng nai, zomin nai. Onor jinícor uore boddiyóre fuzzíyandóre salaibar moto kader nai, onottú takot nai, cókti nai. Ar ekzonor diya, ar ekzonor banai diya, ar ekzonor ainná diya jiníc ókkol hái háiyore, hái háiyore zibon salaite laiggó. Ehón zará fathar, ítarar muhálofoti honó ekkán haz zodi onor bútottu faa za dóile, onore ítara saile, zodi إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين, Allah hábonor malik Allah, Allah falonor malik Allah, yián thík asé, kintu ehón one moddóm hísabe, wasita hísabe, omuslim decor racon zun asé, ínore one wasita banaiyón. Allah taala musolman ókkolor imanor hálot sai, musolman ókkolor mozlumiyotor hálot sai, zodiyó kafer muluk ókkolore onorar gulam banai diyé, onorar hádem banai diyé, hádem banai diyé de yiánore onora zehénot rakí, manobota rakí, onorattún political kélai de siyasot buzte zai, eén hazottún onorattú dure táka foribó. Ze haz diyóre onore saile ítara ek din foijjonto, dui din foijjonto onore uwacca rakí sali faribó. Dui din foijjonto zodi onore uwacca rakí iman hoódde óile, uwacca rakíbar kudurot, takot ítarattú asé. Tolla azi ekzone hoódde, Filistinor amolor mazé Filistinor marhá zun asé, gonzit lagaiyé, hoóde yá ekkán bonnai óiye, hoóde yá hoóde Iranor, ki hoóde, Sóbi di diyóre, Iranor razar sóbi di di hodún gonzi bair gorér, hóde ebarot óile ebbere fura fán dibo, hóde Kiristan dec ókkole fura fán dibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, imani than thík asé, Filistinor muhábbot, mozlum ókkolor muhábbot, zodiyó kafere kafere zodi lorai solodde óileyo, eçe hono hono somoi ek kafere zodi arek kaferore zodi nirohó zulum goredde óile, tohón zalemor bifokké lorai goron wajib ói zai. Mozlum zibá asé íbaré basaibolla. Iín kissú córiyotor mosla mosail asé. Tóile iínor mikká saiyóre hono hono somoi musolman ki hóde mozlumiyotor ikká than diyóre zalem, bodda zalem nasta nabud óibolla ki goré? Dilor mazé tomonna goré. Tai buli one rajnoitikor rul zibá asé íba báñgi no faribá. Siyasotor rul, political zibá asé íba báñgi no faribá. Te ekzone hoódde, hoito manúic kúb giyani. Allar waste, onora eçe ki hoóde, Iranor gonzi gaat dileyo bindu foriman Iranolla faida óito no, borong tuáñralla hóti óat tákibo de. Tará hoibo de ki, añára zaráre bosta bosta loi zai de, gáñçar duare diya aiyér goi ekebare, gáñçar duare, hosto gorá no forer, gáñçar duare diya aiyér goi, ine ki gore soya? Hoikká thaner soya? Hé, one thanon diyanor duara zodi ekkán faida óito na, one ze ekkán thainto laiggó mozlumiyotor ikká saiyóre, thana yíanor duara hono doronor rajnoitik bicóy loi hono faida óibo né, saiyó nai? Ho thiyar faida óibo, ho lak thiyar faida óibo, ho kuthi thiyar faida óibo? One ziyán thainto laiggón, one than daháito laiggón, yían loiyóre ki hoóde, Irani ola ki ekkán zuddór biman faibo? Irani ola ki ekkán zuddór biman ufohár faibo? Onora ze ekkán thainto laiggón yíanor wasté? Otóba ítara ki hoóde hono edde háttú zaiyóre urrut gorí mariyóre faida mone óibo, ítara kamiyab óibo, endilla hono futuhát onor bútore asé né? One tarár fokkóbadittó goríyóre, tarár muwafeki goríyóre, hé, zará onoráre ekkán ehsán gorér, Allaye ítarar kolbore ikká dháli diyóre onor ki banai diyé, hádem banai diyé, tarár dilor mazé ferecani aiyé de endilla ham one openli zodi gorón de óile, tohón yián ekkán rajnoitik politiker masalar mikká zaiyóre, yián ekkán onottú boro bul ór, yián dórer siyasotgar ókkol zará asé ítara. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, en hono haz añára zahir no goijjóm, prokac no goijjóm, ze zahiri haz yiánor harone onor ze ekkán háiddor ekkán nesab thík asé, yián no óile manúic eçé fol boni zaito, mojnun boni zaito, mojnun, mojnun. E nesab thík raikké de ítara rul lan ekká thík raikkó, oinno gín oinno zagat tákibo, kintu yián thík rakibo. Laçíyo thík táke fán, háfo more fán. Laçíyo thík táke fán, háfo ki fán, more fán, ín gorá za. Ín Allar loi somporko, touhidor elóm ontoror bútore aái zailói, ín Allah onor bútore onekkán zanai dibo de, keéngorí goré de ín. Laçíyo thík táke fán, háfo more fán. Ín torika asé. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, añárar ullas, nas gan, endilla añárar kelkud, añárar forhat, kúci, inor mikká sailé fura bicce zará manobodhikar songstár loi ham gorér, ítarattú gór nái, bari nái, tor nái, ítara zaibo hoçé? Kissú nái. Hár halotor mazé ferecani, ítarar dilor mazé decór ferecani. Ei jiníccán zeno tarár kolbottú nosto no ói. Yían onor nasa dekíle, háñsa dekíle, ki hoóde hoto dhoilla nefakiyotor, onor bútore aigiyé nefakiyotor masail, inor mikká sailé one bicí duror tolat fori zargói, yían rajnoitik kélar etebare boro dóronor ekkán bul. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó maa, dulóinor sóret diba, hoito onor boin, hoito onor zerfua, onor maiyafua. Maiyafua onor fore morotfuaindor matár uore uçíyore keéngorí dhular ín hondilla hól. Ar onor maiyafua óiye de óile, e maiyafua, abiyata maiyafua górottún bair óiyore, kastom hoóde zaga yíanot zaiyóre, keéngoríyore eka eka, cúddor báiyo nái, cúddor babayo nái, zamayo nái, eka eka maiyafuain górottún bair óiyore, keéngoríyore, befordógi óiyore, abar górot golér maa, one ekká goríyore ekbaró fusár loi saiyó né. Ó zi, aijja sókal óite loiyóre bair óiyore hoçé gilí de añáre ekká hóborgán zana. Ó fordanocin maa boináin ól, onor fuain zaindo to one fusár loi no fut. Id mani loti aiyon kúcir din, barbar loti aiyé de tolla idore id hoiyóre nam raikké, ekkán kúci goré de din. Kintu kúci yián córiyotor hududor baire no, córiyotor bútore tákiyóre aññí donottún kúci gora foribó. Aijja aññí done ze kúci tamacár modde fori giyói, inor harone aññí donor kolobor bútore touhidor elomor zaga no tákibo. In beggúne kolob ziyán asé yíanor mazé nefaki foida goribo, nauzubillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurg, ó fordanocin ma boináin ól, zomin zodi no táke de óile nizor fuain torbiyot diyóre honodin bol faida no. Onor nizor zomin zetodin foijjonto one nize hásil no goró, totodin foijjonto onor fuaindore dawot dile kamel bafe dawot yián funiyóre amol goittó no. Onor fuare zodi one nomaz foitto aito hoile 10 bar, age duibar hoile nomaz foitto aito, ehón 10 bar hoileyo ekbar nomaz foitto aite kothin ói zaiboi. In ekmatro kiyólla hoit faro né? One ze zominot asó, zomin yiánor malik one no. Ehótolla mera muhtaram dustó buzurg, tai buli añár fuaindore legamhin, legam sára górottún sári diyum en no. Onor fuain somporke Allah taala kiyamotor maçor din onottún proshno goribo. Allah onor fuain somporke Allah onottún kiyamotor moidanor mazé hámaha, hámaha proshno goribo, hámaha sual goribo. Tuáñr fuaindor tuñí ki hók adai goijjó? Kitab wala muhaddisine keram ókkole bair goitte goitte 12 wan foijjonto fuaindor hók bair goijjé, howan ze? 12 wan foijjonto mudallal, 12 wan foijjonto fuaindor hók bair goijjé. E hókolor bútore ekkán hók, fua zeéñtte akolmon óibo, buddiman óibo, tohón fuare dini torbiya, dini elóm cíkka dan goró. 12 wan hókor bútore ekkán hók, fuare ki dan gorón ze? Elóm, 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 Kurani elóm, hádisor elóm, touhidor elóm, rububiyotor elóm, uluhiyotor elóm, marifotor elóm, Allare sinonor elóm. Iín onor fuare onor donnan onoror hók, e hók adai no gorí zai, kiyamotor moidanot zai dekíba. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا. Er age Allah taala Kurane Kerimor ayator modde formar, يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا، يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor maçor din onor ze fuaindore feçor bútore 9 mac 9 din foijjonto one hostor maiddome onor fuaindore feçor bútore lalon falon goijjó. E fua feçor bútore táka halotor maze ma den háitte óiyore lamba somoi gúm zai táki no fare, bam dháikke óiyore lamba somoi gúm zai táki no fare, lamba somoi tiyai táki no fare, lamba somoi boi táki no fare. Ma feçor bútore mone hoó diyan, mone hoó de endilla gorí óre hái no fare, bomi gorí diya foijje. Edún hostor maiddome duniyar zominor modde Allah taala onor fuaindore prosrabor maiddome lalon falon goribar Allah suzuk gorí diye. Erfore baba e fuaindore boro banaito zai, nizor hátor cúndoijja, thengor cúndoijja, hosuoror cúndoijja beggún bad de felai, fuar cúndoijja saiyó. E fuain zodi kiyamotor moidanor modde jahannamor oinor maze zodi uldhai uldhai zodi zolibo de óile kiyamotor moidanor modde, tohón Allah pak Robbul Alaminor hañse fuainde nalic dibo, "Ay Allah, وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل." Ay Allah, añáttu ma accíl, baba accíl, añí górottún bair óibar somot zodi añár maye añáttun fusár loito, "Ó zi, tui burha gat diyóre ehóno foijjonto baire zonor tottún cokti no aiyé, takot no aiyé, tui uggúa zuan maiyafua górottún bair óiyore hoçé zabi?" En hoiyóre zodi añár ma añáre zodi dekbal goríto, hái Allah, aijja añáttun jahannamor oinor garar maze zola no foitto. Hén hoiyóre Allaré zeéñtte nalic goríbo, Allaré aró hoibo, "ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا." Hái Allah, zará añáre mana goittó buli aziya añáttun jahannamor oinor garaf mazé fora no foittó. Añára ítarar birudde nalic gorír onor dorbaror modde Allah, ziíne sailé añáráre alem banai faittó, añáráre muháddis banai faittó, añáre tobligor sáñti banai faittó, tobligor lain dahái di faittó, añáre nurani madrasar mazé aníyore bótti gorai dit farito. Ó Allah, ze ma babar harone, ze zimmadaror harone, ze obibabok, ze wolir harone aññí elomdar boni no fari, aññí touhid buzi no fari, aññí Allare sini no fari, Rosulore sini no fari, zarar harone aññí gumrahir rasta ektiyar goijjí Allah. Hái Allah, onor hañsé dorhasto. Hái Allah, e obibabok, e ma baba inore añárattún aró dhabol cástir mustahik banai do, nauzubillah. Allah, fuainndor nalic fúniyore, e zalem ma bafore, fuainndore zendilla jahannamor agunor mazé gotgoraiyá, fanir mazé gotgoraiyá, oinor mazé zendilla ulot fulot gorí goríyore zendilla jahannamor oinot zolar, Allah, yar bolo dhabol casti e ma bafore dibo, nauzubillah. Ebar dekó, zaralla zibon céc gorí felaiyé, hoto zone fuainndilla mair háiye, hoto zone beizzoti óiye góror somazor modde fuallai buli, hoto zone lati háiye, gúci háiye, kil háiye, baire gari solar din to fusár beci háiye na, hoto zone thác gorí sor mare betailla óile. Duc kintu draibaror no, duc ítar, kintu ki de dhoóñr manúic de, ó draibar gari felai ítare maitte aini faribo de, tiyam buzi suar gúm mari dibo né. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, idún hosto buk goredde maa de bafe, cúdu onore manúic banaibolla, añáre manúic banaibolla, kintu manúic banaibolla saidde, eçe óizar goi de omanúic, manúic hára hoó, manúic manúic cúdu niyác felon, hon, fiyon, fehana goron, fesraf goron, gúm zon, biya cádi goron, asá zawa goron, bazarot zon, aiyon, óuro górot zon, biyari górot zon, iyanor nam manúic no. Manúic hoóde zibar mon húc, ibare hoóde manúic. Manúic mane ki húc? Mon húc. Mon zodi húc táke de óile, mon bihúc noó, mon húc táke de óile azan fúni hoçé ait faribó? Mosóit ait faribó. Ehón mon bihúc de tolla, mon húc nái, mon bihúc ói giyé de tolla azan fúnonor foreyó hombolor tole táke. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, e nizore sóço bela nizor fuainndore añára zodi sóço tákite zodi elmi torbiya iín zodi añára no didde óile, ze torbiya alhamdulillah, onorar ei madrasar modde Darul Quran, ei madrasar modde ze cúndor torbiyotor hotá, ze cúndor elmi torokki onorare ufohár diye, añára mone hoó endilla torika loiyóre, endilla muhábbotor nozore, mubarok maincé mehennot gorí, mubarok maincór wasetai, mubarok manúicor usilai, endilla hostor maiddome endilla dami zaga, Kuranor están boinne de kúbai hom dekír añára. Edún hostor maiddome Darul Quran li ta'limil banina wal banat. Sóço bacca, bacci, maiyafua, morotfua, iín beggúnore foráibolla ekkán Darul Quran, Kuranor gór, Kuranor están, ekkán zaga onoráre ufohár diye, e zagare onorá córnor cé beci dami mone goríban, cúnar cé beci dami. Kurane Kerimor estánore zodi honókiye muhábbot gore, Allah taala manúic íbare cóyong nize muhábbot goríbo, alhamdulillah. Kuranor están mani din. Allar dinore zodi honókiye nosrot gore de óile, Allar wada, "In tansurullaha yansurkum." Allar esposto fotowa, Allar wada, Allaye wada gorí giyé de, Allah banda zibáye Allar dinore nosrot goríbo, Allaye banda íbare nosrot goríbo, alhamdulillah. Añára madrasa nosrot gorí faijjum né, incállah? Náki ki hoó de, suzuk faile, óñçal faile, thani, bera loi giyé zone mikká, thoin loi giyé zone mikká, notun notun aiyér, ó mosjid zette beci óiye, ehón sorkari bábe hodún iskul kúlibolla sar beci beci. Abar foicá hoggúa hoggúa diyére, hoó de iín báñgi felo goi, en hoi, musolman zai, musolman, musolman. Yíanor mazé íba nomazó foijjé. Thiañ faiyé de 500 thiañ, musolmane mosjidor bera haçile, thoncó haçile górot golai felaiyé, nauzubillah. Endilla nefakiyot, munafikiyotor ham honódin no goríba. Mosjid madrasa Allar gór hoilé sole. E gór inore Nizor kolobore zendilla muhábbot goittó laiggó, endilla zeéñtte muhábbot goríba, Allaye e mosjidore zendilla izzotola bana, madrasa ókkole zendilla izzotola bana, Allah onore endilla izzotola banai dibo, alhamdulillah. Keén izzotola? Kiyamotor maçor din somosto zaga tosnos ói zaiboi. Ze zagar modde la ilaha illallah Muhammadur Rosulullar talim soille, touhidor talim soille, ze zagar modde mumin muminat ókkolor kodom foijje, sijida foijje, giriya zari sokor faní foijje, zaga un tosnos no óibo no hoddé na? Zaga unore Allah izzotor sáte rakíbo. Mumin muminat ókkololla dolil. Ai Allah, ei zominor modde folana omuk, folana amir sáb, folana muhaddis sáb, mufti sáb, folana alem sáb, mastor sáb, daktor sáb sijida diye, yiánor dolil dibolla Allah zomin inore nosto nabud no gorí, zomin inore Allah taala foriskar rakíbo, alhamdulillah. Toi inore endilla zodi honokkiyo zodi inore zodi izzot goródde óile, zomin inore, mosjid madrasa inore izzot goródde óile, Allar wada onuzai Allah banda íbare endilla izzotola banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kolob yiánor maze Allare sine de endilla elomore zodi zaga dibolla saidde óile, añárattú ek nomboror maze ki nela féla foribo ze? Ciriki nefakiyot ziín asé ki féla foribo? Nela féla foribo. Ciriki nefakiyot ho dhoilla hoiyé ze? Dui dhoilla. Zahiri ar uggwá óilde batini. Onno fai añára hombolor tole dua buzá no za. Hombolor tole dua onno fai azan diye nizamot. Erfore arek dhoilla nefaki. Arek dhoilla nefaki óilde manúic somporke, onor protibeci ba ar uggwá mumin bondar somporke kolobor bútore ki rakón? Hosra rakón. E masalagan añárattún fottek femilir modde asé. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formai, hono manúic zodi sobo kodor zodi faiyó táke de óile, sobo kodor zodi faiyó táke de óile, íba zodi hoyek kisimma gunáttu zodi firi no aiyé de óile, íbar guná yó bóle Allah edin ki no goríbo? Maf no goríbo. Ér bútore ek kisimma ki faiyí ze añára? Dilor maze ki rakí de óiya? Kina rakí de óiya, kina hoiyí de añára, fes rakí de óiya. Dilor maze fes rakí de óiya, kina rakí de óiya, hasod bugzo rakí de óiya, ar uggwá mumin báiyor somporke. Te endilla ekkán kobira guná. E onor kolobottú zodi one ei ziníccán nelai félai faijjón de óile, Allah taala onor kolobor maze yó Allare sine de endilla elom golibolla Allah taala ki gorí dibo? Zaga gorí dibo, alhamdulillah. Ho dhoilla faiyí diya? Ciriki guná ar kinai guná, kinai nefak. Kolobor bútore ar zon somporke fes rakí don. Inor harone dhoóñr dhoóñr mosola ókkol aiyé. Etolla hoóde hoóde zibá sorasori bobborom hoiyé ibá bout bála manúic en hoó. Zibá ite dilor maze rakí no de, ite hoói de féla, ite bout bála óitattún aró, zibá dilor bútore rakíyore ite musori musori bair gore thaim moto, ite bout háraf. Tóile e zatiyo ziníc, uggwá mumin muminator somporke ezzon ezzon endilla honodin rakí no fare. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Muhaddisine keram ókkole e ayator ek ek muhaddisine keram ókkole ek ek tafsir boyan goredde, ek muhaddise boyan goredde, hoóde last cobdo zibá asé, ترحمون. Allah tuáñrare ki goríbo? Rahámot goríbo, to rahámotor mustahik banaibo Allah taala. Tuáñrare rahámot gora zaibo, rahámot goríbo Allah taala. To rahámotor age واتقوا الله, Allare dhoronor hotá asé. Tóile manúic íba rahámotor mustahik bonibolla har dhor kolobot táka foribo? Allar dhor. Tóile Allar dhoror agor cobdo ki? فأصلحوا بين أخويكم. Óde tuáñra báiyali dormiyanor modde tuáñrar ezzon arezzonor mazkáne ki gorí táko? Sula gorí táko, mili zuli táko. Ekzon arezzonor dormiyanor modde tuáñra esla ói tákiba, ekzon arezzonor somporke fes no rakíba, ekzon arezzonor somporke kina no rakíba, ekzon arezzonor somporke dilor bútore fes no rakíba, ekzon arezzon loiyóre ek somaz arek somazor sáte, ek foribar arek foribaror sáte, zamai bouwor sáte, bou zamair sáte, fuain ma babar sáte, ma baba fuaindor sáte, dandahár manúic bandahár maincór sáte, hár ekzon báiyali dormiyani zindigir mazé sula, sela rahami ba ekzon arezzonor sáte sula goríyore, esla goríyore, mili zuliyore, honó fes fus sára gorí soliba. Tóile Cécor cóbdo óile Allah ki goríbo? Rahámot goríbo. Onoráre rahámotor mustahík banaibó. Yar agor cóbdo óile tokwa, Allar dhor kolbor bútore rakón. Yar agor cóbdo óile mili zuli tákon. Yar age hoódde, "Innamal mu'minuna ikhwa." Kalimaye hasor diyóre hoódde. Hoódde, mumin banda ziín asé, ín beggún bái bái. Yíanor mazé honó sondeho nái, honó cúba nái. Islami turor uore, musolmani turor uore, beggún ar ekzon ar ekzon ki? Bái bái. Tóile e bái bái zodi báiyor dormiyanor modde zodi sula gorí no solodde óile, mili zuli no solodde óile, tóile buzá zadde ki manúic íbar bútore ki nái? Tokwa nái. Tokwa zehétu nái, yar fore zibá cóbdo asé, manúic íba Allah taalar rahámotor sáyar bútore nái, nauzubillahi min zalik. Sóiya hottór boro hotá. Zibár bútore báiyali zindigi, mili zuli tákonor sifot nái, íbar bútore ki nái? Tokwa nái. Zar bútore tokwa nái, íba rahámotor mustahík noó. Rahámotor mustahík, rahámotor sáyar bútore zodi onora no tákon de óile, tóile duniyar zominor mazé ziyán ziyán mazé accident, ziyán ziyán mazé maramari, ziyán ziyán mazé dóradóri, ziyán ziyán mazé súrasúri, ziyán ziyán mazé haçahaçi, ziyán ziyán mazé ocánti ferecani, onor security hára boni zaibo goi, security sára boni zaibo goi. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, bortoman cómoi bicéc gorí ei mahe Romodánul Mubaroker modde zedún manúic Banglar zominor modde, ei zominor modde bibinno elakar modde zeéngorí manúic accident óiye, oneikká saileyó onottú dilor mazé Allar dhor engorí aiyón sa, ekkumoto sokor faní zolón sa. Gotá háliya Bangladecór zominor modde ze garígan ekkumoto 60 zonottún aró bicí zattiri loiyóre fanír bútore goillói. Allahu Akbar, biccác goijjón añár hotá hoiddé, añí gunágaror hotá hoiddé. Wallahi, añí ratiya yían mobailor mazé thaniyóre dekí, añí guñça 4ta baze foijjonto añár sokor añí ek fúça gúm di no fari. Óto gúm no zar mani one mobail sain dibo de noó. Hákiki hotá hoiddé, wallahi billahi, añáttu hodún sokor faní giyé Allah zane. Ó Allah, añár háyatot no dekí endilla accident, Allahu Akbar. Endilla accident. Cúddor bafe, cúddor cúñço uggwá bacca. Bafe utor dine zone siçot uththé de, garit uththé de. Tó gari zehétu tíyaiyé, doriya farat deriya. Doriya far gará de hodún saman, but, íin loiyóre, íinoré garigan uçé né, uçíle asté goríyore, íin sárile, buttán sáriyoré, omatát zaiyóre, garigan ekúla lamai de. Íbaré feri hoó dire, ferite, Banglar mazé. Tó íin loiyóre doriya far gará deriya. Tó gari no tíya né ya. Gari hodún far gará, yián tíyaiyé diri, yián fore aibó diri, yián fore far garáibo diri. Ehón ek ekzone Facebookot ek ek dhoilla leikké. Tó bafe cúddor fuare siçot buá garai di, gari zehétu tíyaiyé, bar kule batac hár, zanalattú fua loiyóre kélar, "Abbu, kemon aso?" E durot gari soli giyé. E durot zai, e duror mazé fanit goli giyé de, ekkumotot 90 fut foijjonto fanir nise giyé, Allahu Akbar. Ín asóle dhali. Ehón baba bordac gorí no faredde, háre afsús. Há, siçottú lamibar cómot añár fuabá ken añí hátot gorí no lamailam. Añí lamibar cómot zodi añár fuabá zodi ekটু siçottú zodi añí ekটু abbu hoiyóre nise aníyore añí zendilla batac hái, fuabáre endilla añára ekká batac hái hábaitam, añár fuabá basito. Hó, Allah taalar hókum asé. Cúddor baba tíyai táikke cúndor maiyafua, student maiyafua. Garit tulí diyé. Bafe hoódde, "Añí górot zaiyóre maáre ki hoiyúm de? Añár zer fore cúdu doriya faraibólla garit tulí diyé, añí nise tíyai táikki doriya farade saidde, farane saidde." E duror mazé gari lami mari. Cúço bacca. Cúço bacca keéne keéne gari golonor foriyó fanit uçí giyói. Ei ze ettór bacca eriya, mobail dóri táki ettór fuaya. 8-9 bosór óiye deri. Íte uçíyore, íte foóila sádot uiththé ebbere, fanittún. Hápput hápput gorí meçe fani, fani góli baade, híyan, bas híyan guñça fanir bútore góli baade, fanittún buçum diyore uiththé dite. Ítar maincé taratari tulí íte hoódde, íte fúañra tuçíyore maáre dhaki dhaki hañdde, "Ó ma, ó ma, tui añáre keéngorí etim banaiyí?" Te hoódde, añár maye añáre cesta goijjé, añáre neelai dibolla, keéne añáre age neelai dit fare? Añár maye cesta goijjé, añár ma neeli no fari, añár maye añáre thani, theliyóre age neelai diyé. Allahu Akbar. Iín ekku fúañre endilla gorí accident añárar háyatot no dekí de añára. Ar one zodi dekón mobailor mazé, onor moto e diliyan one honódin bordac gorí no faribá. Añí cúdu cúdu sai sai barbar, "Allah, ó Allah, ibá añár báiyo noó, añár fuaiyó noó, añár bái boináiyo noó, ó Allah, tarforeyo añáttu endilla gorí dilor mazé fet furer, fuain hárai cúço bacca, ekká gorí matibar cúzuk no fa, kessú goríbar cúzuk no fa, Allah eto boro kadere kudrot, Allah ze fare, ó Allah, one faron de, añárattu dilor mazé aró beci beci biccác aigiyé." Allahu Akbar. Allah fare. Iín Allar forisoy de Allah. Allar forisoy de Allah taala. Allah zendilla fare, yián Allah taala maze maze bonda ólore forisoy de. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, rastar maze keéngorí manúic eksiden ór. Draibar mone goijjé de mane ki, eksiden óite saile añí falla zaiyum boi. E draibar foijjonto át sessó óire ekkún endilla behoó giyé de azibonolla fongu boni giyói. Manúic garit fori, íñot ek kudot mori zargói de, matár mala fáçiyóre tosnos ói zargói. Iín bekkún Allah taalar kéla. Onottú ehóno Allar forisoy no aiyér, ehóno touhidor forisoy no aiyér. Allah sailé de fare, Allah sailé bafor muúntu zerfore hottá duniyar zominottú bidai loi fare. Allah sailé endilla ki hoó de, suddor bafe sai táikke cúço bacca duniyar zominottú hótom ói giyói. Allah sailé cúço bacca sai táikke maa duniyar zominottú hótom ói giyói. Allah fare náki no fare de? Tó onottú iín ek fúçot dóbor biccác no lage Allah ze fare de yián. Tarforeyo háyat moutor honó biccác nai. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ó fordanocin maa boináin ól, eddún lamba sura boyan goronor honó moksod noó. Uzure ze touhidor boyan goijjé, Allar forisoyor boyan goijjé, Allare sinibolla añí donottún elóm lagibo. E elóm yián ze zagar maze tákibo, zaga yiánor somosto nefakiyotottún háli gora foribo. Tarfore añí donor kolbor bútore Allar forisoy aibo, touhidor forisoy aibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, din bodin zeéngorí óre eksiden ór añára dekír, añárar kabirin hozrat ókkole Allar nobir mamulatore samne rakíyore pitibir manúic zeéñtte soforot zaibo, soforor kissú nitimala banai der. Allar nobi gorottún ze honó soforor rastar modde, baire biccor modde Allar nobi bóle dui rakat namaz foriyore baire óito, subhanallah. Ó musafer bononde manúic ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one e zagattún arek zagar maze onor boro bari, onor zamair bari, onor nizor bari, one zeçé zaiba zo, one fobittorota hásil goríyore fakizogi onor fore, one dui rakat namaz mosjidor maze aiyore foron nan corto noó, one nizor mosollar maze jainamazot boiyore, góror modde fak zagar maze boiyore, one dui rakat namaz zodi adai goron dóile, e dui rakat namazor wasitaye Allah pak Robbul Alamin onore asmani bala, zomini bala, durgotona, eksидenottún hefazot formaibo. E dui rakat namaz fori azi óite loire baire so, inshallah, one górot maze ferot aiya foijjonto Allah sikiuriti, kudurotor ferestar maddom di Allah taala onore hefazot formaibo, alhamdulillah. Ar uggwá dua sáñte foriban, فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Dui rakat namaz foronor fore e dua uwá amol gorí one fori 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 gorottún bad baki dua zun asé, ín foriyore one musaferot bair óiban. Allah hoito e duar borkote Allah one duniyar zominottún moilleyo Allah taala onore moron nan asan gorí dibo, inshallah. Ze hosto faiyore manúic eksiden ói morer, ó Allah, zodiyo cóhid hókmir dorojat foredde eksiden ói morer, ki hoó de tháthal fori more, endilla fanit fori morer, fanit dhufi mori morer, endilla honikka ficottú mari di félaiye, haçi di félaiye, endilla hóthat zedún mot manúic ókkol duniyar zominottú more, otóba fet biyaram óiyore manúic duniyattú more, inore zodiyo cóhid hókmir talikar modde mufassirin hozrat ókkole tafsir Jalalain wala prai 30 kisim foijjonto endilla cóhid hókmir boyan goijje, cóhid hókmir aksam boyan goijje. Ere bútore eksiden ói moron ino asé. Zodiyo cóhid hókmi hísabe duniyar zominottú one moitto saileyó moilleyó, tobe onor moragan zeno ar uggwá maincóttun endilla zehénot no aiyé fana, háire, ín keén mora? Endilla mora to Allah bad baki manúicoré no dók, endilla no hoó fán, dilor maze endilla no aiyé fán. Onor moragan zeno manúice talim hásil goitté fare, cíkka hásil goitté fare fán. Are mashallah, keén cúndor gorí moijjé soóna, nekkar manúicor moot óile endilla, subhanallah. Añára no sai endilla moot. اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. Sob somoi duagín foriban, Allah onoráre sakarate moutottún Allah taala asan goribo, hefazot goribo, Allar musaada tákibo, Allar nosrot tákibo. Farim né incállah? Tóile añí beci lamba no gorí. Huzure touhidor hotá hoiye, ei touhid añárattú buzíbolla, touhid to Allar wahadaniyotor forisoi aibólla añárattú kiyór zorurot asé ze? Elomor zorurot asé. Elom aibólla ki foriskar raká foribó? Kolob foriskar raká foribó. Kolob foriskar raká foribó de kiyóttun? Nafakiyotottún. Nafaki hoi kisim asé, ere bútore cirik guná, cirik dui dhoilla ziín asé, iín zana cirik guná, ozana cirik guná, zahiri cirik guná, gufoni cirik guná, batini cirik guná. Iín beggúnottún zodi añár kolobore foriskar rakí dóile, Allah añár kolobor mazé Allare sine de elom hásil gorai dibo, alhamdulillah. Dui nombor ki hoiyé de? Kera, hasod, bugzo, manúcor somporke, iín ekebare maf gorí diban. Just Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formaiye, hono manúc duniyar zominor modde ekzone zodi arekzonore maf gorí diye dóile, Allah bole moidane hácorot manúc ibare maf gorí dibo, alhamdulillah. Yián añára Allar maf sai né naki no sai? Are bondar maf, tui maf gorí dili no dili ki? Asol maf to Allar. Tui añáre hóti honodin gorí no faribi. Allah zodi hóti goitto no saá dile tui honodin hóti gorí no faribi. Ar Allah zodi hóti goitto saá dile tui honodin añáre basai no faribi. Yián dilor bútore rakí, bonda zendilla zalem óibo goi, hare tuáñre ebbare kolobor bútore ba wal ahér maf gorí dilam. Allah ítar dilor mazé zalemiyotor ze ekkán báb asé, yián nosto gorí tuáñre ekkán muhábbot foida gorí dito fare, alhamdulillah. Kolob foriskar rakí faijjum né incállah? Kalima toiyibar zikir ibá monot táibo né incállah? Allah pak robbul alamin añára sóho, onora sóho, pithibir